Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber bu sevimli küçük Frida cüzdanlarımızı öreceğiz. Evet, örmeden önce kanalıma abone olup beğeni yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beni Instagram'da, Pinterest'te, Facebook'ta, TikTok'ta da takip edebilirsiniz. Hepsinde Funda'dan El İşleri sayfalarımın ismi. Evet, abone olup beğeni yorum yapmayı unutmayın YouTube kanalıma da. Evet, bu sevimli Frida'larımızı örmeye başlayabiliriz. Evet, minik Frida cüzdanlarımızı örmeye başlayabiliriz. 2,5 milim tığla örüyorum ben. Ve koton ip kullanıyorum. Amigurumi ipi kullanıyorum. Ama siz yelek ipiyle, patik ipiyle, bebek yelekleri, bebek ipleriyle de örebilirsiniz. Şu şekilde bir sihirli halka yapıyoruz. Tığımızı içinden geçirelim. Ve bu şekilde ipimizi sabitliyoruz bir zincir çekerek. Şimdi buradaki boşluğumuzun içinden tığımızı geçiriyoruz ve bir sık iğne yapalım. Buraya 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra buradaki sihirli halkamızı bu şekilde çekerek ortadaki halkamızı küçültüyoruz olabildiğince. Şimdi buradaki ilk baştaki sık iğnemizden tığımızı geçirelim. Bir sık iğne yapıyoruz. Aynı sık iğnenin olduğu tepeye bir tane daha sık iğne yaptık. 2 tane sık iğne yapmış olduk. Ve şimdi burada sıramızı kaybetmemek için bir yer belirleyicisi takalım. Ya da şöyle şu ipimizi geçireyim. İlk yaptığımız sık iğneye şöyle şuradaki ipimizi geçirerek yerimizi kaybetmemek için yerimizi işaretliyoruz. Önümüzdeki sık iğneye de 2 tane sık iğne yapıyoruz. 1 2 diğer sık iğneye de 1 2 bu şekilde hepsine ikişer tane sık iğnemizi yapalım. Evet, hepsine ikişer tane sık iğnemizi yaptık. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi yine birinci sık iğnemize batarak bir tane sık iğne yaptık. Ve bu ipimizi de yine arka tarafa doğru çekelim, yerimiz kaybolmasın. Yer belirleyici varsa onu da takabilirsiniz siz. Bir tane sık iğne yaptık. Birinci sık iğneye, ikinci sık iğneye 2 tane, 1, aynı sık iğneye 2, 2 tane sık iğne yaptık. Önümüzdeki sık iğneye bir tane sık iğne, diğer sık iğneye 2 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2. Bu sıramızda bir tek iki çift, bir tek iki çift olarak ilerliyoruz. Ve 12 tane olan sık iğne sıramız 18 tane olacak bu sıramızda. Evet, örüp gelelim. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift olacak şekilde örelim gelelim. Evet, bir tek bir çift yaparak ördük. 18 tane sık iğnemiz oldu ve ben buraya yer belirleyicimizi taktım. Siz ilk baştan takabilirsiniz. Şimdi buraya önümüzdeki sık iğneye bir tek ve buna yer belirleyicimizi takalım. Diğer sık iğneye de bir tane tek ve diğer sık iğneye 2 tane sık iğne yapıyoruz. 2 tek, bir çift, 2 tek, önümüzdekine bir, diğerine bir sık iğne, diğerine 2 tane sık iğne yapıyoruz. 2 tek, bir çift olacak bu sırada da sık iğnelerimiz. Bu şekilde ikisine birer tane, birisine çift, 2 tek, bir çift. Bu sıramızı da tamamlayalım. Sıramızın sonunda 24 tane sık iğnemiz olacak. Her sırada 6 tane sık iğnemiz artmış oluyor. Örüp gelelim. Evet, sıramızın sonuna kadar 2 tek bir çift olarak ördük. 24 tane sık iğnemiz var. İşaretleyicimizi çıkardık. Önümüzdeki sık iğneye bir sık iğne. Yine bunu yer belirleyicimizi takıyoruz. Diğer sık iğneye bir sık iğne.
diğer sık iğneye bir sık iğne, 3 tane sık iğne yaptık. Şimdi bu sık iğneye 2 tane yapacağız yine aynı yere. 3 tek bir çift, 3 tek bir çift olarak bu sıramız da bu şekilde ilerleyecek. 3 tek, buna çift batıyoruz. Bir, aynı yere bir tane daha battık. Şimdi 24 tane olmuştu alt sırada. Bu sırada da yine 6 tane artacak. 30 tane sık iğnemiz olacak. Evet, örüp geliyoruz. Evet, 3 tek bir çift olarak örüp geldik. 30 tane sık iğnemiz var. Yer belirleyicimizi çıkardık. Yine önümüzdekine bir sık iğne. Yer belirleyicimizi taktık. Diğerine de bir sık iğne. Diğerine bir sık iğne. Diğerine bir sık iğne. Burada da 1, 2, 3, 4 tane tek tek sık iğnemizi yaptık. Şimdi önümüzdeki sık iğneye 2 tane sık iğne yapıyoruz. Burada da 4 sık iğne, 4 tek, bir çift, 4 tek, bir çift olarak bu sırayı da örüyoruz. Buna çift batıyoruz. Evet, 4 tek, bir çift olarak öreceğiz. 36 tane sık iğnemiz olacak. Evet, bütün sıralarımızı anlatmayayım. Arttırma işlemimiz bu şekilde ilerleyecek. Şöyle ben daha önceden burada 6 tek, bir çift olacak şekilde örmüştüm. Buradaki minik cüzdanımızı. Buradaki cüzdanımızı da 9 tek bir çift olarak örmüştüm. Şimdi siz istediğiniz boyuta ulaşana kadar örüp gelebilirsiniz cüzdanınızı. Daha büyük bir cüzdan isterseniz buradaki arttırma sayılarını arttırarak örebilirsiniz. Cüzdanınızın ne kadar büyük olmasını istiyorsanız o kadar arttırın siz. Ya da daha küçük isterseniz azaltabilirsiniz sayısını. Evet, örüp gelelim istediğimiz boyuta ulaşana kadar. Evet, ben en son 8 tek bir çift olana kadar genişlettim cüzdanımızın tabanını. Toplamda 60 tane sık iğnemiz var bu sıradayken. Şöyle santim olarak da ben ölçüsünü vereyim. Sizin ipiniz eğer daha ince ya da daha kalınsa, benim yaptığım 8 tek bir çift arttırmadan sonra 7 santim oldu tabanın genişliği. Santim olarak belki daha iyi anlaşılır. İpin inceliği, kalınlığı değişebilir. Elimizden elimize fark edebilir. Şimdi burada 9 tek bir çift olana kadar örmüştüm. Buradakini. Bunun da tabanını ölçelim. Ama ördükçe daralma yapabilir diğeri. Bu üstüne örüldüğü için biraz daralmıştır. Şöyle ölçtüğümüz zaman bu da 7,5-8 santim olmuş. 9 tek bir çift arttırdığım zaman. Burada 6 tek bir çift arttırmıştım. Bunu da ölçelim. Şöyle 6 tek bir çift olan yere kadar 4,5 santim, 4,5-5 santimde 6 tek bir çift olan cüzdanımız olmuş. Evet, bu şekilde arttırmalarınızı ayarlayabilirsiniz. Benimkisi 8 tek bir çiftte 7 santim şu an. Ve şimdi istediğimiz genişliğe geldiğinde tabanımız düz öreceğiz arttırmadan. Yer belirleyicimizi çıkardık. Ve burada hepsine birer tane yine yer belirleyicimizi takıyoruz aynı yerine. Hepsine tek tek öreceğiz şimdi. 60 tane sık iğnenin hepsine tek tek sık iğne yapacağız. Hiçbir arttırma işlemi yapmıyoruz. Burada arttırdığımız yerlere de hepsine birer tane batıyoruz. 60 tane sık iğnemizi öreceğiz. Şimdi 6 tek bir çift arttırdığım yerde kaç sıra örmüşüm onu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra sık iğne yapmışım arttırmadan. 1, 2, 3, 4, 5 sırada saçı için yapmışız. Bunu sayalım. 9 tek bir çift arttırdığım cüzdanımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra
düz örmüşüm arttırmadan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sırada saçı için örmüşüm. Nasıl daha düzgün durarsa siz ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Evet, bu 60 sık iğnemizi 7 tek bir arttır içinde 11 sıra örüp geleceğim ben. Yine burada sık iğne yaptığımız yere yer belirleyicisini aynı sık iğneye takacağız her sırada. Evet, 11 sıra yapıp gelelim. Evet, örüp geldik 60 sık iğnemizi. Şöyle sayalım. Burası en son 8 sık iğne bir arttır yaptığımız sıra. Buradan ördüğümüz zaman düz sıraları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 sıra sık iğnelerimizi örüp geldik. Şöyle santim olarak da ölçüsünü verecek olursam burası en son arttırma yaptığımız sıra. Buradan mezuramızı tuttuğumuz zaman şöyle 3,5-4 santim olana kadar örüyoruz bu yüksekliği. Şimdi saçı için siyah rengimizi ekleyeceğim ben. Burada sonuncu sık iğnemize batmadım. Nasıl ip rengi değiştirdiğimi anlatmak için buradan tığımızı taktık. İpimizi çıkardık. Ve saç rengimizi siyahla öreceğim ben. Siyah ipimizi ekliyorum burada. Şöyle tığımıza doladık ve sık iğnemizi bu şekilde bitirdik. Sıranın başına kadar da gelmiş olduk. Şimdi siyahla devam edeceğiz. Şöyle iyice sıkıştıralım burada. Sıradaki sık iğneden hepsine birer tane sık iğne yapacağız. Bu uçlarımızı çekelim ve iyice sıkışsın aramız. Artık yer belirleyicisi takmamıza gerek yok. Çünkü burada renk geçişi olduğu için belli olacak başlangıç yerimiz. Evet, bu şekilde bir sıra boyunca sık iğnelerimizin hepsine 60 tane siyah ipimizle sık iğnemizi örüp geliyoruz. Sıranın başına kadar. Sadece ip geçişini anlatmak için size burayı çekiyorum şu an. Bu şekilde 6 sıra sık iğne yapacağız. Aynı siyah ipimizle böyle döne döne biraz önce alt sırada ördüğümüz gibi döne döne 6 sıra siyah ipimizle de örüp gelelim. Evet, 6 sıra boyunca siyah rengimizle saçımızı örüp geldim. Şimdi burada bir sırada kaydırma yapacağım. Direkt önümüzdeki sık iğneden batalım. İlmeğimizi alalım ve direkt bu ilmeğimizin içinden geçirip bu şekilde bir sıra boyunca kaydırma yapacağım. Her sık iğneden bir tane alıyorum ve aynı ilmeğin içinden kaydırarak bir ilmek çıkarıyorum. Yani normal bir kaydırma. Bütün sık iğnelerden yine başladığımız yere kadar, burada belli zaten başlangıç yeri. Bu siyahın başladığı yeri takip ettiğimiz sık iğne başlangıç yeri. Burada başladık kaydırmamıza. Buraya kadar yapıp geliyoruz bir sıra boyunca kaydırmamızı. Evet, sonuncu sık iğnemize de kaydırmamızı yaptık. Ve şimdi burada ipimizi keselim. Ve ilmeğimizi çıkarıyoruz. Ve burada ilk yaptığımız kaydırmanın şu şekilde altından batalım. Altındaki ilmeklerden. Kaydırmanın üstteki ilmekleri tığımızın üstünde kalacak. Siyahı görmesi biraz zor oluyor. Şöyle tığımızı bu kaydırmanın ilmeklerinin altından geçirelim. Ve bu çıkarmış olduğumuz ipi şu şekilde tığımıza dolayarak şöyle çekiyoruz. Ve yine en son yapmış olduğumuz kaydırmanın ortasındaki boşlukta yine kaydırmanın tek kanadını tutturarak bu şekilde içe doğru çekelim. Siz isterseniz kaydırma yapıp bir zincir çekip de kesebilirsiniz. Siyahı biraz görmesi zorluyor.
Evet, burada bir düğüm atalım ipimizi bozulmasın diye. Ve bu ucumuzu, bu ortasında bırakmış olduğumuz ucumuzu hepsini burada sık iğnelerin altından yürüterek ya iğneye geçirip de ipimizi ya da tığla çekerek sık iğnelerin içinden gizliyoruz uçlarımızı. Şimdi ağız kısmına ben bir fermuar dikeceğim. Şöyle fermuarımızı tam ağzından birer parmak dışarıda payımız kalacak şekilde, ben metreyle alıyorum fermuarı. Siz isterseniz ağzının genişliğine en uygun ölçüde alabilirsiniz fermuar. Tek satılanlardan bir tane, şöyle küçük satılanlardan alabilirsiniz. Evet, fermuarımız hazır. Şimdi burada siyah rengimize geçtiğimiz yerdeki kısım yan tarafa gelecek şekilde fermuarımızı içinden yerleştirelim. Şöyle biraz az bir kısmını içine doğru tepiyoruz. Tam bu kenara gelecek ortası fermuarım bu şekilde. Evet, buradan iğnelemeye başlayabiliriz. Şöyle iğneleyelim. Fermuarı açsak daha kolay olacak. İyice kenara ittirelim burayı. Burada boşluk kalmasın. Şöyle tam fermuarın üstüne gelmesin, biraz aşağısından olacak şekilde iğneleyelim. Bu ucumuzu da içine koyuyoruz. Bu şekilde iğneliyoruz. Burayı da iğneleyelim. Ya, bilmeyenler için göstermek istedim. Siz eğer anladıysanız ya da biliyorsanız izlemeyebilirsiniz. Ama bilmeyenler olabiliyor bazen. İğneledikten sonra kontrol edeceğiz açılıp açılmadığını. Evet, bu şekilde iğneledik. Şöyle fermuarımızı tutuyoruz. Açılıp kapanır, rahat bir şekilde kapanıp açılması gerekiyor. Ve şimdi ipimizi geçirdik iğnemize ve şöyle çantamızın iç yüzünden iğnemizi takacağız şimdi. Ve iğneyle tutturduğumuz yerden bu kenarda kaydırmalar yapmıştık en son sırada. Bu kaydırmalarından göbeğinden çıkaralım. Tam ortasından. Bir gerideki kaydırmanın ortasından batalım. Zaten ipimiz siyah, çok da fark etmeyecek battığımız yer. Şimdi bir öndeki kaydırmadan yine iğnemizi geçirelim. Bir geridekinden içe doğru çekiyoruz. Bu şekilde elde makine dikişi, bu dikişin ismi. Elde makine dikişi tekniğiyle fermuarımızı minik cüzdanımıza sabitleyeceğiz. İyice dikeceğiz bunu yani. Kaydırma sırasından dikiyoruz, alttan değil.
Şöyle düğümlenmeler olabiliyor bazen. Evet, ben daha fazla anlatmayayım. Zaman kaybı olmasın. Şimdi bir geridekinden batıyoruz. İçten çekiyoruz. Ve yine bir önündekinden çıkıyoruz. Bu şekilde dikelim fermuarımızı. Ve diktikten sonra rahat rahat açılıyor mu, kapanıyor mu yine kontrol edelim. Evet, fermuarımızı dikip geliyoruz. Evet, fermuarımızı diktik. Yüzünü şekillendireceğiz. Şimdi yine saçını ördüğümüz aynı siyah iple yüzünü şekillendiriyorum. Büyük bir düğüm attım. İpimizin ucuna tek kat olarak yapacağım. Şöyle tutunca kenar kısmından sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'uncudan şu şekilde iğnemizi geçirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, 9'uncudan iğnemizi geçiriyoruz. Ve bu şekilde elde makine dikişi yaparak burada bu kaşımızı oluşturacağız. Buradaki bir gerideki sık iğneden yine aynı bunu çıktığımız yerden batarak bir öndekinden çıkıyoruz. 2, yine bir geriden batıyoruz, bir önden çıkıyoruz. 3, 4, 5 tane olması yeterli. Şimdi burada kaşımızın ortasını oluşturacağız. Ve şöyle çapraz bir şekilde şurada şöyle çapraz olacak bir şekilde 1, 2, 3 sıra sık iğne atlıyoruz ve oradan iğnemizi çıkardık. Ve kaşımızın bittiği yerden yine bir yandakine kayarak iğnemizi çıkardık. Ve yine buradaki boşluktan batıyoruz. Bir üstte yanındakinden çıkıyoruz. Tekrar aynı boşluktan batıyoruz ve bir yanındakinden çıkıyoruz. 1, 2, 3. Tekrar batarak bu sefer bir öndeki sık iğneden çıkalım. Evet, 4 tane kaşımızın ortasında yeterli ilmeğimiz. Bir geridekine yine kaşın bittiği yere şuraya tığımızı, iğnemizi geçirelim. Bir öndeki sık iğneden çıkalım. 1, yine 5 tane bu şekilde buraya dikiş yapacağız. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bu beşinciyi oluştururken aşağı doğru inelim. Kirpiğimizi oluşturmak için. Şöyle hemen buradaki kaşın altındaki sık iğnenin bir alt sırasındaki yerden çıkıyoruz. Şöyle bir yanındakinden. Şu şekilde tam kaşımızla aynı hizada olan sık iğne sırasından çıktık. Ve kaşımızın bir alt sırasındaki sıradan çıktık. Şu şekilde çaprazına gelecek şekilde önümüzdeki sık iğnenin altındaki boşluktan iğnemizi takalım. Ve gözümüz için de yine buraya buradaki gibi aynı dikişimizi uygulayacağız. Bir geriden batıyoruz, bir önden çıkıyoruz. Bir geriden battık, bir önden çıktık. Tekrar aynı şeyi tekrarlıyoruz. 1, 2, 3. Bir kez daha batalım ve şöyle çapraz olacak şekilde iğnemizi çıkardık. Ve yine tekrar aynı yere batıyoruz, buraya kenara. Ve şimdi iğnemizin ucunu kirpiğimizi oluşturmak için şöyle çaprazına gelen sıradaki sık iğnenin 1, 2, 3 tane altındakine batarak iğnemizi çıkardık. Ve şimdi tekrar aynı boşluğa batırıyoruz iğnemizi. Ve şöyle sıradakinden çıkıyoruz. Nasıl düzgün duruyorsa burayı öyle ayarlayalım. Güzel olmazsa bozup tekrar yapabilirsiniz. Bu sık iğnenin bir önündekinden çıktık ve yukarıdakinin bir önünden çıktık. Tekrar böyle çapraz bir tane sık iğne atlayarak bu şekilde oluşturalım kirpiğimizi.
Şöyle 3 tane, bir tane daha yapabiliriz. Şimdi diğer göz için şöyle çıkalım. Arada 2 tane sık iğnemiz kalsın kaşımızın altında. Ve bir tane çapraz yaparak yine gözümüzün ilmeklerini oluşturalım burada da. Bir geriden, bir önden aynı şekilde 1 2 3 4 tane 1 2 3 dördüncüyü batarken şu şekilde çaprazından çıkıyoruz ve tekrar aynı yere batalım. Yine burada da çapraz çapraz gelecek kirpiklerimiz. Şöyle bir yandaki sık iğnenin tam buradan ayarlayalım. Bir öndekinden şu bir tane boşluk kalmıştı. Burada da aynı şekilde kalsın. Ve böyle çapraz çapraz gelecek şekilde yine ayarlayalım. Bir yanındakinden. Sizin için nasıl daha düzgünse öyle yapın. Yine 4 tane kirpiğimizi oluşturduk burada. Evet, bu ipimizi de şöyle iplerimiz serbest kalsın, çok sıkışmasın, dikkat edin. Bu ipimizi de büyük bir düğüm olacak şekilde içinde düğümleyelim. Birkaç kez aynı yere düğümleyelim. Sık iğnemizin arasından çıkıp geçmeyecek kadar düğüm atıyoruz. Video uzamasın diye uğraşınca elimiz ayağımıza dolaşabiliyor. Bir kez daha. Evet, şimdi ucumuzu keselim. Siz düzgün bir şekilde ayarlayın. Şimdi ben hızlı bir şekilde düğümleyip temizledim. Kestim fazlalık ucumu. Şimdi kırmızı ipimizi takıyoruz ve buradaki dudağımızı oluşturacağız. Şöyle yine tek kat bir katımızı iyice büyük bir düğüm olacak şekilde düğümlüyoruz. Ve dudağımız için bakalım neresi daha uygunsa, sanki şurası iyi gibi. Şöyle içinden yürüterek geçirdik. Bir iki üç tane atlıyoruz. Şöyle 1 2 3 kez döndürdük dudağımız için. Bir kez daha döndürelim ve iç yönüne doğru çekelim. Bunu güzel bir şekilde ayarlayalım. Çok bol ya da çok dar olmasın. Evet, şimdi yine kırmızı ipimizi de aynı siyah ucumuzda olduğu gibi büyük bir düğüm atarak burada düğümleyelim ve ipimizi keselim. Şimdi bu saçına uyguladığım çiçeklerin yapımına geçeceğim. Ucumuzu kesip geliyoruz. Şimdi çiçeklerimizin 2 tanesini örüp buraya bu şekilde uçlarını düğümledim içe doğru çekerek yine büyük düğümler atacağız. Şimdi bir tane daha çiçek yapacağım ve bu çiçeğin nasıl yapıldığını size anlatacağım. Yine 2,50 milim tığımız ve herhangi bir amigurumi ipi de olur ya da patik ipi, yelek ipi, bebek ipleri de uygun olur çiçekleri yapmak için. Elinizde hangi ip varsa kullanabilirsiniz. Renk olarak da hiç fark etmiyor. Artan ipleriniz varsa istediğiniz renklerle yapabilirsiniz. İsterseniz aynı renkte yapabilirsiniz hepsini. Şu şekilde halkamızı yapalım. Bir zincirle sabitledik. Ve buraya bu şekilde zincirler çekeceğiz. 17 tane zincir çekeceğim şimdi ben. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 tığımıza doluyoruz ve 3. zincire batarak ikili trabzan yapacağız. Yine tığımıza doladık ve aynı zincir boşluğuna bir ikili trabzan daha yapıyoruz.
Aynı zincir boşluğuna bir ikili trabzan daha yaptık. 1 2 3 tane trabzan yaptık. Diğer zincir boşluğuna geçelim. Buraya da yine 1 aynı yere, 2 aynı yere, 3 tane ikili trabzan yaptık. Bu şekilde bütün zincirlerimizde üçer tane ikili trabzan yapacağız. Zincirlerin sonuna ulaşana kadar hepsine üçer tane ikili trabzan yapıp geliyoruz. Evet, bu şekilde bütün zincirlerimize üçer tane ikili trabzanımızı yaptık. Ve kendi kendine örerken zaten kıvrılıyor gördüğünüz gibi. Burada bir tane zincir çekiyoruz ve biraz uzun bir ip bırakalım. Ve tığımızdan çıkarıyoruz bu şekilde. Şimdi iğnemize geçirelim ipimizi. Şöyle taktık. Ve buradaki trabzanın içinden ortasından bir kez yürüttük ve burada sonuncu zincirimizin olduğu yerden çıktı ipimiz. Ve şu şekilde üste doğru herhangi bir yerlerden düzgün duracak şekilde yukarıya kadar ulaşalım. Şöyle düzeltelim elimizle. Ve karşıdaki trabzanların herhangi bir yerlerinden aşağı doğru geçirerek iğnemizi sabitleyelim çiçeğimizi bozulmasın diye. Şimdi cüzdanımızın burada kenarda siyah saçının olduğu yerden içeri doğru sık iğnelerin birinden ipimizi geçirdik. Ve bu sık iğnenin bir yanından diğer ucumuzu da başlarken zincir çekmeden önce başlarkenki ucumuzu da içe doğru çekelim. Ve burada içinde şimdi birkaç kez düğümlüyoruz ipimizi. Bu düğümler sizi rahatsız ederse siz içine küçük bir astar dikebilirsiniz. Bu şekilde 2-3 kez düğümleyelim. Siz düğümlemek istemezseniz sık iğnelerin içinden de yürütebilirsiniz. Birkaç kez normal düğümledikten sonra bir kez de iki ucu beraber birbirinin içinden geçirerek de düğümleyebiliriz daha sağlam olsun diye. Başlarkenki ucumuzu biraz daha uzun bırakırsak daha kolay olur. Şu ikisini bir çıkarabilirsek uçların. Neyse bunu ayarlayalım daha sonra biz. Güzel görünsün içinde. Şöyle hepsini bir tur döndürüp bu şekilde bir düğüm atacağım. Ve buradaki fazlalık uçlarımızı keselim. Evet, uçlarımız bu şekilde görünüyor. Eğer rahatsız olursanız içine astar dikebilirsiniz küçük. Şimdi ucuna halkamızı geçirebiliriz. Ben bu şekilde fermuarın ucuna geçirdim. Ama siz kendisine de tutturabilirsiniz cüzdanın bu kenar kısmına. Evet, halkamızı takıp geliyoruz. Evet, minik cüzdanımız bitti. Biz bunu ördük sizle beraber. Bir küçüğümüz bir büyüğümüz de vardı. Ölçülerini videonun içinde vermiştim, diğerlerinin de. Şimdi ördüğümüzün ölçülerini de vereyim. Şöyle enini ölçeyim ben. Eni 10 santim oldu Ferida'mızın. Bu şekilde çok güzel şirin anahtarlıklarımız oldu. Evet, isterseniz bozuk paralarınızı koyabilirsiniz. İsterseniz kartlarınızı, anahtarlarınızı istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Evet, farklı tariflerde, güzel videolarda yine tekrar görüşürüz. Sayfamdaki bir sürü çanta tarifim var. Onları da izlemeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim.